Tuhan, na dob mambere hita hasehaton pakon paruhuran na torang, ase boi hita sadari on maribadah PA Seksi Inang GKPS Bekasi. Nats ni ambilanta ibuat humbani Lukas 20 ayat 20 das hubani 26. Temani ai ma, orang beriman tahu kewajibannya. Selamat mandihuti ibadah PA ma banta ganupan inang. Tuhan Yesus mamasu-masu hita haganupan. Amen. Paima ipungkah hita kebaktianta, saat teduh ma lobei hita. Saat teduh imulai. Saat teduh selesai. Mandoding ma hita Haleluya nomor 4 ayat 1. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na marianan i nagori atas, tarima kasih Tuhan bani bod ni ari on, ibere Ham hubennami panorang, boi hanami Tuhan ibagas panorang on pasirsirhon panorang nami laho mandihuti PA sisahali saminggu Tuhan, i GKPS Bekasi hanami seksi wanita Tuhan. Tarima kasih Bapa, ibere Ham hubennami hasehaton pakon pargogoh, ase boi Bapa bani panorang on boi hanami manangar pakon mamuji pasangapkon goran-Mu bani panorang on. Tuhan, ibagas panorang on bahat ope hasoman nami na lang boi dihut Bapa, riap manangar hata-Mu marhiteihon ni kebaktian PA nami na kebaktian online Tuhan. Ham ma tongtong Bapa mangiring-iring manogu-nogu hasoman nami haganup inang, ija pe sidea marianan, ase bani ari-ari panorang na laho roh, minggu na laho roh, boi hanami Tuhan riap mamuji pakon pasangapkon goran-Mu. Tarima kasih ma Tuhan, hasomani Ham kebaktian nami on, mulai awal, partongahan das hubani mangujung ni holi, tongtong hanami marondos hun Bamu. Ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, balosi Ham ma tonggo elek-elek pakon pangindoan nami. Amen. Paima itangar hita ambilanta, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 145 ayat 1 tambah 2. Haganupan na hinarga ni Tuhanta Naibata, sihol ma ibogei hita hata ni Tuhan, ai ma bani PA-ta bani panorang on. Ase pasada hita ma uhur pakon pingkiranta, paunduk hita ma paruhuranta, na laho mambogei manangar hata ni Tuhanta. Ase martonggo ma hita. Martonggo ma hita. Riap use hanami Tuhan marlompit tangan, marunduk ni uhur, mangkatahon hata tarima kasih bani haganup idop ni uhur holong na humbani Tuhan, na iahapkon hanami in ronsi das bani panorang on. Na tongtong do hape ipardimata Ham, ihasomani Ham, ijagai Ham hanami haganup bani ganupan panorang, haganupan kuria-Mu, secara khusus haganupan inang na adong i Resort Bekasi, na i Purwakarta, na i Karawang, na i Cikarang, na i Tambun, sonai homa na adong i Pamatang Resort, ai ma haganupan inang na i GKPS Bekasi. Totap do ipardimata, iparmudu, ibere Ham gogoh, semangat, malas ni uhur, pasu-pasu pakon pangkasomanion. Tarima kasih ma tongon Tuhan. On pe Bapa, bani panorang on, sihol hanami mambogei manangar hata hagoluhan na humbamu. Tuhan, pasiat Ham hatamu in hubagas uhurnami, janah baen Ham hatamu in marurat marbuah. Ulang paturut Ham hatamu in lopus sonin-sonin tumang ibarat alogou na marombus tanpa bekas. Tapi biarlah kiranya kebenaran firman itu ibarat benih yang jatuh di tanah yang subur, sehingga dia berakar kuat, bertumbuh dengan baik, bahkan berbuah yang lebat. Pasu-pasu Ham haganupan inang. Tarpuji ma Ham, bagas Kristus Jesus, diatei tupa ma Bamu tongon Tuhan. Amin. Salom ma hubanta, hubani nasiam haganupan inang na adong i Resort Bekasi on tene. Tuhan ma mangkasomani, Tuhan ma manramotkon, Tuhan ma tongtong mambere semangat, gogoh, pengharapan age hubanta. Salom hubani inang na adong i Bekasi haganupan, horas ma hubani nasiam. Salom ma homa hubani nasiam haganupan inang na adong ai ma i Tambun, horas ma bani nasiam. Salom ma homa hubani haganupan inang na adong i GKPS Cikarang, horas ma nasiam. Salom homa hubani nasiam haganupan inang na adong i GKPS Karawang, horas ma bani nasiam. Salom homa hubani nasiam haganupan inang na adong i GKPS Purwakarta, horas ma bani nasiam. Tetap ma hita on marhasiholan, marsaor pakon Tuhan in, membangun relasi yang semakin indah riap pakon Tuhanta, ai ma mandalani, mandompakkon haganup na masa on, ase boi margogoh, bersemangat, janah tetap punya pengharapan. Lang gabe galek berpikir positif hita tene. Nai ma, horas ma banta ganupan. Nasiam inang na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Hata ni Naibata, hata ni Tuhan banta bani partonggoanta bani panorang on, partonggoan atap pe PA seksi inang, ai ma ibuat humbani Injil Lukas. Lukas bindu 20, mamungkah ayat 20, ronsi das hubani ayat 26. Sahali nari Lukas bindu 20, mamungkah ayat 20, ronsi das hubani ayat 26, ase ibasa hanami hata ni Tuhan, riap hita mangihut-ihut ibagas uhurta tene. Laho manggompangisi, isuruh sidea ma mata-mata, na maruhur sipakulah-kulah, andohar tartangkap sidea ia, marhitei parsahapni, ase tarondoskon sidea ia bani pamarentah, bani kuasa ni panguhum ai. Jadi nini sidea ma manungkunsi, Guru, ibotoh hanami pintor do parsahapmu ampa pamodahionmu, anjaha seng dong sididah bohi Ham. Sintong do tene ipodahkon Ham dalan ni Naibata. Patut do bereonta balasting bani Kesar atap lang? Tapi ibotoh Jesus do akal ni sidea ai. Gabe nini ma dompak sidea, Patuduh nasiam ma bangku sada dinar. Gambaran pakon surat ni ise do on? Jadi nini sidea ma, Gambaran ni Kesar. Gabe nini ma dompak sidea, Anggo sonai, bere nasiam ma bani Kesar na Kesar simadasi, anjaha bani Naibata na Naibata simadasi. Ase seng mangasup sidea mambahen halilian ia marhitei sahapni i lobei ni halak na mabuei ai. Tapi longang do sidea halani balosni ai, lanjar sip mando sidea. Nai ma das ni hata ni Tuhan hubanta tene. Salinari salom, horas ma hubani haganupan inang. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, marhiteihon hata ni Tuhanta on, setidakni adong tolu pesan rohani na sihol ipatugah, ipaondos kebenaran firman hubanta tene, hubani inang tarlobih. Pesan rohani na parlobei, na porlu ipahusor-husor hita holi ibagas hauhuranta bani na mandalani perjalanan kehidupan kita. Boi tonggor hita bani ayat 20 ronsi das hubani ayat 21. On ma pesan rohani na parlobei. Aha do na sihol ipatugah bani pesan rohani on, nasiam inang? Ai ma bahasa Naibata ai ma Naibata na maha mambotoh. On ma tene. Bahwa Tuhan yang kita sembah adalah Tuhan yang Maha Tahu. Tidak ada yang tersembunyi di mata Tuhan. Adong do lagu Simalungun, lagu pop rohani na sonari sedang iharosuhkon buei tene oleh kita on. Aha do nini? I lobeimu Tuhan, talar do haganup, seng dong na ponop, parlahou, pangabak, parsahap, age aha pe. Parlahouta, pangabakta, parsahapta, paruhuranta, aha pe na ipikirhon nasiam hita ganupan inang, ibotoh Tuhan do ganupan ai. Lang adong na lingot. Halani aha? Tuhan yang kita sembah itu adalah Tuhan yang Maha Tahu. Tuhan tahu ketulusan hati kita, nasiam inang. Tapi sebaliknya juga, Tuhan tahu jika ada kita akal busuk terhadap sesama kita, tidak ada yang tersembunyi di mata Tuhan. Jadi kalau kita periksa, kalau kita perhatikan kebenaran teks firman Tuhan ini, ada utusan yang disuruh datang kepada Tuhan. Anggo tonggor hita ijon nongkan ihatahon bani ayat 20 ai, laho manggompangisi, isuruh sidea ma ai ma mata-mata na maruhur sipakulah-kulah. Kan ai do ge. Mereka datang ke hadapan Tuhan dengan wajah yang pura-pura bergembira. Mereka datang kepada Tuhan dengan bahasa yang lemah lembut. Mereka datang kepada Tuhan dengan tutur kata yang indah. Nini ijon nongkan ai, Tuhan, ibotoh hanami do na bonar hatamu. Ihatahon do ijon nongkan ai, Tuhan, ibotoh hanami do lang sitonggor jumbak Ham. Sintong do ganup hatamu in. Halani ai isungkun sidea bani ayat ai ma 21 ai tene, 22, patut do bereonta balasting bani Kesar atap lang? Tonggor hita bani ayat 23. Apa kata kebenaran firman Tuhan di ayat yang ke-23? Tapi ibotoh Jesus do akal ni sidea ai ganup. Ibotoh Jesus do akal sidea ai haganup. Luar biasa tene. Tuhan tahu hati mereka yang terdalam. Walaupun di luar, tampakkan luar bahasa mereka bahasa yang indah, bagus, tetapi Tuhan tahu hati yang terdalam. Na sihol ipatugah ijon hita ganup nasiam inang. Bahasa hape lang adong na ponop i lobei ni Tuhanta. Ibotoh Tuhan do haganupan. Sonaha paruhuranmu, sonaha pusok ni uhurmu, sonaha pergumulan-pergumulanmu, apa jeritan hati kita yang terdalam, apa sukacita kita yang terdalam di tengah-tengah kehidupan ini sekarang, begitu juga di tengah-tengah keluarga kita. Tidak ada yang tersembunyi di hadapan Tuhan. Ai mase lang boi hita margurau-gurau, bermain-main pakon Tuhan. Ibotoh Tuhan do hita tene. Ai mase lang porlu hita gobir, khawatir, marponop-ponop. Ibotoh Tuhan do haganupan nasiam inang, aha na masa bani pikiranmu. Halani songon doding ai, lang adong na lingot, talar do haganupan. Halani aha hita ganupan nasiam inang, songon isobut bani teks ni ambilanta on, bahwa Tuhan kita itu adalah Tuhan yang penuh kuasa, Tuhan yang kita sembah adalah Tuhan yang Maha Tahu. Tuhan tahu inang apa pergumulan inang. Tuhan tahu inang apa beban beratmu. Secara khusus pada masa-masa pandemi ini. Oleh karena itu, datanglah kepada Tuhan. Berserulah kepada Tuhan. Matius 7 ayat 7 berkata, "Datanglah kepada-Ku, berserulah kepada-Ku, panggillah nama-Ku, ketoklah pintu, maka pintu akan dibukakan." Jadi, melalui kebenaran firman ini, kembali diingatkan kepada kita bahwa kita harus tahu bahwa Tuhan yang kita sembah itu adalah Tuhan yang penuh kuasa. Ibotoh Tuhan do haganupan. Na masambor pe bagas pikiranmu, na marakal-akal pe ham, ibotoh Tuhan do ai. Lang adong na ponop i lobei ni Tuhanta. Na bulus pe uhurmu mangkorjahon na madear atap na lang bulus uhurmu, ibotoh Tuhan do ai. Na borat pe pikiranmu atap na mahua, ibotoh Tuhan do ai. Halani ai, i lobei ni Tuhan, talar do hita on haganupan. Lang adong na lingot. I lobei ni Tuhan, ibotoh Tuhan do ganupan. Halani Tuhan kita Maha Tahu. Halani ai mari hita ganupan nasiam inang. I lobei ni Tuhan, taridah do ganup potret kehidupanta on, talar. Tuhan kita itu Maha Tahu. Tuhan tahu apa masalah kita. Tuhan tahu apa yang kita pikirkan. Dan Tuhan tahu juga apa yang kita jeritkan sekarang ini. Mari datang kepada Tuhan. Tuhan itu Maha Tahu. Tuhan itu penuh kuasa. On ma pesan rohani na parlobei na sihol ipatugah hata ni Tuhanta tene. Pesan rohani na paduahon hita ganupan nasiam inang, na sihol ipatugah ambilanta on boi do itonggor hita bani ayat 22 ronsi das hubani 25. Aha do nini Tuhan Yesus? Dobkonsi ai ma roh nongkan ai sipakulah-kulah ai. Nini bani sungkun-sungkun sidea, patut do bereon balasting bani Kesar atap lang? Halani on jebakan do on. Halani anggo hatahon patut, mungkin dia akan lawan halak Jahudi panorang ai na ijajah halak Roma. Tapi anggo hatahon Tuhan lang, mungkin ipenjarahon pamarentah halak Roma bani panorang ai. Jadi sebenarnya sukun-sukun on, sukun-sukun yang menjebak. Tapi Tuhan tahu semuanya. Jadi aha do respon ni Tuhan? On ma pesan rohani na paduahon na sihol ipatugah ijon, ayat 22 das hubani ayat 25, sihol ibotoh ijon, sihol ipatugah Tuhan, na gabe pesan rohani na paduahon, ai ma ase kita ini punya tanggung jawab. Tanggung jawab kepada negara, tanggung jawab kepada gereja, tanggung jawab kepada keluarga, tanggung jawab kepada masyarakat. Ai do na sihol isebut ijon tene. Sebagai orang-orang Kristen yang percaya kepada Tuhan, kehidupan kita bukan hanya satu arah, lang pitah hu atas kita tene. Ai do nini ijon, hita ganupan nasiam inang, isobut do ai ma bani ayat 24 ai tene. Patuduh nasiam ma bangku sada dinar. Gambar pakon surat ni ise do on? Jadi nini sidea ma, gambar ni Kesar. Roh ma nini Tuhan, ayat 25. Bere nasiam ma bani Kesar na Kesar simadasi, anjaha bani Naibata na Naibata simadasi. Jadi na sihol ipatugah ijon, dan on ma na gabe topikta bani PA-ta minggu on, ai ma orang beriman tahu kewajibannya. Nini Tuhan ijon tene, bere hanasiam ma bani Kesar, Kesar simadasi. Bere nasiam ma bani Naibata, Naibata simadasi. Jadi adong do kewajiban, adong do tanggung jawabta. Tanggung jawab inang. Adong do tanggung jawab inang i tongah-tongah keluarga, berehon ham ma ai dengan baik. Adong do tanggung jawab inang i tongah-tongah tumpuan inang, berehon hita ma tanggung jawabta ai dengan baik. Ulang homa, ulang dihut ijin ningon tanggung jawabta, kewajibanta do ai tene. Adong homa do tanggung jawabta hubani negara on, ikut menopang, manonggohon negara on, bere hita ma ai. Kan ai do ge. Jadi on do na ipatugah Tuhan, bahasa orang Kristen itu bukan hanya satu arah. Lang homa sungkup hita mar-PA, tapi lupa tanggung jawab kepada keluarga. Lang homa sungkup hita tanggung jawab bani keluarga, tapi lupa juga kita tanggung jawab kepada Tuhan. Kita punya tanggung jawab masing-masing. Adong do tanggung jawab hubani Tuhan. Adong do tanggung jawab hubani seksi inang. Adong do tanggung jawab hubani keluargata. Adong do tanggung jawab homa hubani, ya, mungkin parsahutaonta, kewajibanta. Firman Tuhan berkata, ase selaku halak na porsaya, selaku siirikkon Tuhan, nini firman Tuhan ijon tene, ase ibotoh hita ma ganup tanggung jawabta ai. Mari kita berikan tanggung jawab kita dengan baik dan benar hita ganupan. Selaku inang nasiam i tongah-tongah keluarga, bere hita, bere nasiam ma, sonaha do inang i tongah-tongah keluarga. Sonaha do inang i tongah-tongah tumpuan inang. Sonaha do inang i tongah-tongah age kuria. Kan ai do ge. Ulang homa ihatahon hita, ah, au lang au dihut ijin, lang sonai. Au lang bangku ijin, lang sonai. Au lang ra au be sonon, lang sonai. Au lang ra au marmasker, tanggung jawabta do ai. Au lang ra au mambayar pajak, tanggung jawabta do ai. Kan ai do ge. Jadi hita ganupan na hinarga ni Tuhan, selaku halak na porsaya, selaku inang, ijon iajarhon Tuhan Jesus hubanta tene. Bere ma bani Kesar aha Kesar simadasi. Bere ma hubani Tuhan aha Tuhan simadasi. Anggo ipaganjang hita on, bere ma hubani keluarga aha keluarga simadasi. Bere ma hubani tumpuan in aha tumpuan simadasi. Artini ai, adong do tanggung jawabta maningon idihuti hita, ihorjahon hita ai haganupan ibagas na sungguh-sungguh, ibagas na sintong-sintong selaku halak na porsaya hubani Tuhanta Naibata. Maningon patuduh nasiam tanggung jawab hubani keluarga. Jenges keluarga marhitehon kehadiran inang inganan na sonang. I tongah-tongah tumpuan pe, tumpuan wanita, ro ma hita, dihut ma hita. Ulang homa laho ongga dihut hita patuduhkon kewajiban tanggung jawabta i tongah-tongah tumpuan inang on homa tene, ase berkembang, maju, maningon haganup do hita mendukung, menyokong, menopang terlibat pakon na legan. Ai do sitangkas do jelas ibere Tuhan. Lang homa nini Tuhan, bere ma pitah bani Kesar, lang. Lang homa ihatahon Tuhan, bere ma pitah hubani Naibata, lang. Bagian ni Naibata, bere bani Naibata. Bagian ni pamarentah, bere bani pamarentah. Bagian ni keluarga, bere bani keluarga. Artini ganupan. Inang itu, hita on, adong be do kewajibanta i tongah-tongah negara on, i tongah-tongah parsahutaonta, i tongah-tongah tumpuan, kuria in. Ase bere hita ma ai, hita ihut terlibat ijai. Mari, on do tene na sihol ipatugah Tuhanta Naibata, luar biasa. Ase sebagai songon topik mingguanta salinari, orang beriman tahu kewajibanni. Ase bere hita ma kewajibanta ai. Ulang homa hakta da sai ituntut hita tene. Bah do halak sonai do, anggo hakni mintor ituntut do ai marulak-ulak. Tapi ijon sihol do ipatugah ai ma Tuhan Naibata, ase bere hita ma tanggung jawab kewajibanta ai i tongah-tongah kehidupanta. Bani Tuhan, bani pamarentah, bani tumpuan, bani keluarga, bere hita ma, patindahkon hita ma ai ibagas na sintong. On ma pesan rohani na paduahon. Baru pesan rohani na parpudi na terakhir, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, na sihol ipatugah ijon ai ma, bahasa balos ni Tuhan ai mambaen longang na mabuei ai gabe sip ma sidea. Jadi balosta on hape, boi do mangubah cara pandang halak na legan anggo jenges balosta. Boi do homa balosta on mambaen ringis halak. Boi do homa balosta on mambaen maseda halak. Tonggor hita terakhir on tene, bahat hoax, balos-balos hoax. Kan ai do ge. Jadi aha do ije, walaupun manggompangi uhur ni halak Parisei, tapi aha do posi ibere Tuhan balos, ibasa hita bani ayat 26. Aha do nini bani ayat 26? Ase seng mangasup sidea mambahen halilitan ia marhitei sahap ni i lobei ni halak na, seng mangasup sidea mambahen halilitan. Tapi aha do nini, tapi longang do sidea halani balosni ai lanjar sip. Kan ai do ge. Jadi balos kita itu juga mempengaruhi sikap orang. Balosta ai boi do mempengaruhi semangat halak. Parsahapta ai boi do mambahen halak marmalas ni uhur. Halani ai hita ganupan na hinarga ni Tuhan nasiam inang, porlu ma hita homa marlajar mambere sahap na jenges, mambere mangeluarkan sahap na madear. Ulang homa asal marsahap hita bahat halak na marborit ni uhur. Asal marsahap hita bahat halak na tersungging, tersinggung. Kan ai do ge, dong do sonai do, asal marsahap bana dong na tersungging, lalap salah, tersinggung. Halani marosuh bana mambahen dukit-dukit. Tapi tonggor hita ijon balos ni Tuhan ai sangat luar biasa. Gabe longang do sidea, sip do sidea, lang tarhatahon ni agi aha, halani jenges tong sahap na luar humbani pamanganni. Jadi on pe porlu do ai tene. Hita ganupan, tarlobih hubani nasiam inang on, ase haganup pamangan, haganup hata na luar humbani pamanganta namin, pamangan na mantin, na matobu ma ai. Mambahen halak merasa sejuk, mambahen halak merasa bahagia, mambahen halak merasa bersemangat, ulang gabe sebalikni, mambahen halak merasa berduka, merasa maila, merasa, yah, ditelanjangi pakon na legan. Jadi on do na ipaingat, on do na ipatugah Tuhan, pembelajaran hubanta tene. Parsahap ni Tuhan ai, age pe manggompangi nangkin, ujungni mambahen longang do sidea. Jadi bahen hita ma namin, kaluar humbani pamanganta on, halak na legan merasa selalu bersukacita. Dob konsi marbual hita pakon sidea, semangat dong do sonai do. Asal marsahap pakon eda ai ba, semangat au, malas uhurhu, sodap tong manangar hata-hatani. Halani na mantin ganup hata-hatani, ulang na paet. Jadi marlajar ma hita, kaluar humbani pamanganta on, hata na mantin-mantin. Mar-WA pe hita hata do ai da. Ra do halani WA-ta i grup atap aha, gabe borit tersakiti halak na legan. Marlajar ma hita, na mantin-mantin ma namin kaluar hata humbani pamanganta, ase marsangap ma goran ni Tuhanta Naibata. Tuhan ma mamberkati, Tuhan ma manumpaki inang haganupan. Salom, horas, tetap semangat berjalan bersama Tuhan. Amin. Tarima kasih diatei tupa ma tongon Tuhan sombahkonon nami Bamu. Kasih Tuhan sangat luar biasa. Kebenaran firman yang telah Tuhan taburkan di tengah-tengah kami, kiranya itu menjadi pijakan bani haganupan hanami na mambogei, na manangar hata-Mu, secara khusus inang saresort Bekasi. Ase lambin pos ma uhur nami bani goluh on. Ase lambin ijaga hanami ma haganupan sikap nami. Halani lang adong na ponop i lobei ni Tuhan, talar do ganupan. Janah Tuhan itu adalah Tuhan yang Maha Tahu, Maha Kuasa. Janah boi ma homa ibaen hanami kewajiban tanggung jawab nami. Ulang adong na tading, baik i keluarga, baik bani Tuhan, baik bani tumpuan, baik bani gereja, sonai age i masyarakat, ulang adong na tading, ajari Ham hanami tongon Tuhan. Bere Ham gogoh na humbani Tuhan. Janah na parpudi ase ganup pamangan nami, ai ma menyejukkan, mambaen malas ni uhur, sukacita ma in. Tarpuji ma Ham, diatei tupa tongon Tuhan. Pasu-pasu Ham haganup inang na adong i resort Bekasi on. Bere Ham hubannami gogoh hasadaon ni uhur, hasadaon ni pingkiran. Janah riap ma hanami membangun kuria-Mu, secara khusus seksi wanita. Pasu-pasu Ham homa pengurus resort, pengurus inang resort, ase margogoh, marmalas ni uhur sidea mambobai haganup inang bersemangat roh bani Tuhan. Tarima kasih Tuhan, age seksi i jemaat ronsi i tongah-tongah keluarga nami, marmulia marsangap ma Ham terlebih bani masa-masa pandemi on, ase lambin marondos porsaya hanami kuasa Tuhan mengatasi semuanya. Bagas Kristus Jesus, tarima kasih Bapa, tarpuji ma Ham. Diatei tupa ma tongon Tuhan, pasu-pasu Ham hanami. Amin. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 309 ayat 1 pakon 2. Mari kita bersatu di dalam doa. Ya Allah, Bapa kami yang di surga, Bapa kami yang besar, Bapa kami yang penuh rahmat dan mujizat, terima kasih buat berkat Tuhan yang luar biasa di dalam kehidupan kami. Tuhan Yesus, secara keseluruhan kami Seksi Wanita GKPS Bekasi pada saat ini datang di hadapan Tuhan, melakukan ibadah online, Tuhan. Terima kasih untuk seluruh kehidupan yang boleh kami alami. Terima kasih buat kekuatan, terima kasih buat sukacita, Tuhan Yesus. Terima kasih, Bapa. Kami mau bergandengan tangan, Tuhan, satu sama lain, membawa pokok-pokok doa kami di hadapan Tuhan. Sebelumnya layakkan kami, Tuhan, ampunkan dosa kami supaya tidak terhalang anugerah yang hendak Tuhan berikan kepada kami. Layakkan semua doa-doa kami ini, Tuhan, menjadi doa-doa yang menjadi membangun iman kami satu persatu. Bapa, terima kasih buat kehadiran Tuhan di tengah-tengah GKPS secara keseluruhan di mana pun berada, Tuhan. Engkau berkati semuanya, Tuhan. Dari pimpinan Tuhan, pimpinan pusat, Tuhan, wilayah, distrik, bahkan jemaat-jemaat, bahkan gereja-gereja persiapan di mana pun berada. Engkau memberkati seluruh pelayan-pelayan Tuhan yang terlibat. Berkati perkataan, ilmu, langkah, kehidupan, bahkan semua, Tuhan, yang mereka miliki. Biarlah senantiasa menjadi berkat, menjadi teladan yang baik bagi seluruh jemaat-jemaat GKPS. Tuhan, terima kasih. Kami berdoa secara khusus buat pimpinan Majelis GKPS Bekasi juga, Tuhan Yesus, buat pimpinan harian, para majelis, pengurus-pengurus sektor, pengurus-pengurus seksi, juga, Tuhan, seksi inang, seksi bapa, seksi pemuda, Tuhan Yesus, bahkan seksi pembangunan, diakonia, sekolah minggu, semuanya Tuhan berkati. Biarlah, Tuhan, stakeholder yang berada di GKPS Bekasi ini menjadi pelayan-pelayan Tuhan yang boleh bekerja sama yang Tuhan pakai luar biasa, agar gereja ini bersinar dalam pelayanan. Terima kasih, Bapa. Kami juga berdoa untuk jemaat-Mu sektor 1 hingga sektor 6, Tuhan. Pemuda yang membutuhkan pekerjaan, Engkau sediakan pekerjaan yang layak. Pasangan yang membutuhkan keturunan, Engkau berkati keluarga-keluarga yang sedang berdoa, bahkan berobat, Tuhan, untuk menanti keturunan. Engkau hadirkan, Tuhan, keturunan daripada-Mu di tengah-tengah keluarga mereka satu persatu. Untuk pemuda-pemudi yang membutuhkan pasangan, Tuhan berikan yang serasi. Bapa, kami berdoa untuk para lansia di dalam hidup mereka mungkin secara fisik dan kesehatan sudah menurun. Tuhan jagain selalu, berikan panjang umur dan kesehatan. Kami berdoa juga, Tuhan, untuk inang nomi, bapa na mabalu di dalam kesendirian mereka, bahkan sebagai single fighter, bahkan sebagai single parents. Tuhan berkati kehidupan mereka. Seluruh kebutuhan mereka Tuhan cukupkan. Biar senantiasa juga hidup mereka, Tuhan, Tuhan pakai semakin luar biasa. Kami tidak melupakan anak-anak yatim piatu di tengah-tengah gereja kami. Tuhan, jamah mereka satu persatu, Bapa, sertai kehidupan mereka. Bahkan kebutuhan, kebahagiaan hati dan pikiran mereka Tuhan jaga. Hibur mereka di saat-saat sedih, Bapa. Tuhan, berdoa juga kami bagi keluarga yang kehilangan pekerjaan, bahkan mengalami kemerosotan ekonomi akibat COVID-19 ini, Tuhan Yesus. Siapa pun kami dari jemaat-Mu, Tuhan, jangan Engkau lewatkan satu pun. Engkau bangkitkan semuanya, Engkau berikan semangat. Kami percaya dengan mujizat Tuhan. Burung di udara saja Tuhan pelihara. Kami percayakan seluruh jemaat-Mu ini, kehidupan kami di hadapan Tuhan. Bapa, kami percaya bahkan COVID sekalipun, Tuhan, keluarga jemaat Tuhan GKPS Bekasi terpelihara satu persatu. Bapa, kami juga, Tuhan, sedang berduka atas meninggalnya almarhum Inang Sintua Karmidin Purba, sektor 1, almarhum Bapa Robert Sipayung, sektor 6, juga Bapa Osman Sitorus, orang tua dari keluarga Sandri Bintang Purba, sektor 3. Berkati tiga keluarga ini, Tuhan. Mereka telah kehilangan orang yang mereka kasihi. Jaga hati dan pikiran mereka, berikan mereka penghiburan daripada Tuhan. Terima kasih Bapa. Kami juga berdoa, Yesus, buat jemaat-Mu yang sedang sakit, terbaring, bahkan dalam pemulihan, Tuhan. Jamah mereka satu persatu, siapapun mereka yang tidak bisa kami sebutkan. Tolong Bapa sembuhkan mereka. Begitu juga dengan Bapa Pendeta J.C. Purba Boto Bram Saragih yang saat ini membutuhkan pertolongan dalam kesembuhan. Tuhan pakai dokter, Tuhan pakai obat, bahkan keluarga yang mendampingi mereka. Biarlah makanan dan minuman bahkan yang mereka nikmati, semua itu boleh menjadi kesehatan untuk menambah imun mereka, Tuhan. Bapa, terima kasih, Yesus yang baik. Kami berdoa juga, Tuhan, secara khusus untuk semua kegiatan-kegiatan ibadah online yang diadakan oleh gereja kami, Tuhan. Kami percayakan di hadapan Tuhan. Secara khusus adalah tim multimedia yang selalu lelah setiap minggunya, Tuhan. Kami percaya kasih karunia akan menyertai kehidupan mereka, berikan mereka kesehatan, Tuhan, kekuatan daripada Tuhan. Bapa, kami mohon di hadapan Tuhan, biarlah senantiasa pandemik ini tidak mengalahkan pelayanan kami. Kami semua boleh mengingat bahwa kasih karunia Tuhan akan membantu dan menuntun kami boleh melayani secara online. Bapa, terima kasih. Kami secara khusus juga berdoa, Tuhan, buat kegiatan-kegiatan yang ada di gereja, termasuk juga minggu ini, Tuhan, ada kegiatan seksi wanita yang akan mambere boras tenger hubani keluarga inang na mabalu. Tolong Tuhan, Tuhan turun tangan supaya senantiasa proses boleh berjalan dengan baik di dalam kasih karunia-Mu dan semuanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Bapa, kami juga menyerahkan seluruh dokter dan perawat, juga stakeholder yang terlibat dalam tim kesehatan, khususnya dalam pandemik ini. Tuhan memberikan kesehatan bagi mereka dan kekuatan. Istimewa buat seluruh ahli, Tuhan, yang sekarang sedang bekerja keras mencoba menemukan vaksin, Tuhan. Berikan mereka kecerdasan, kepandaian, dan keberuntungan daripada Tuhan. Tuhan, berkati juga seluruh pemimpin-pemimpin di negara kami ini, Tuhan, yang dalam menghadapi situasi negara yang sedang mengalami perjuangan besar, Tuhan, di dalam melawan COVID ini. Berikan mereka kepemimpinan yang kuat, berikan mereka juga, Tuhan, kebijakan yang membawa keberkahan di tengah-tengah warga negara. Tuhan, terima kasih. Terima kasih buat segala berkat yang Tuhan turunkan dalam kehidupan kami. Kami mau percayakan hidup kami hanya ke tangan Tuhan saja. Kami merindukan kalau kami boleh ibadah secara normal sebelum COVID ini terjadi. Untuk itu bantu kami semua, Tuhan, untuk bersama-sama, Tuhan, saling mendoakan satu sama lain, saling menguatkan satu sama lain, saling mengingatkan satu sama lain. Khususnya kami inang, Tuhan, Engkau berkati kami sebagai inang bagi anak-anak kami, sebagai inang pendamping bagi suami kami. Tuhan Yesus, pakai seluruh inang dari sektor 1 hingga sektor 6, Tuhan, GKPS Bekasi, menjadi inang yang tangguh, Tuhan, dalam menghadapi situasi COVID ini. Tuhan, terima kasih, terima kasih. Kami menantikan jawaban doa-doa kami ini, Tuhan, karena Engkau pasti menjawabnya, Tuhan, dengan amin. Terima kasih Bapa, terima kasih Yesus. Dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 446 ayat 1, irik patumpu galangan. Sisada aku lah do hita ganupan, ragam ni pagori do hita tongon, na sombuh bayak Ase iujungi hita ma PA Wanita bani panorang on, martonggo ma hita. Tarima kasih diatei tupa tongon Tuhan, sombahkon hanami hu Bamu. Boi mardalan ibagas na julur jenges ai ma PA Inang bani panorang on, pasu-pasu Ham haganup. Ase marulih ma haganupan inang. Lambin marsaor pakon Tuhan ma haganupan inang. Janah lambin bagas ma pangarision ni haganupan inang pasal hata ni Tuhan. Janah ihagoluhkon ma in. Bani haganup na masa Tuhan ma manumpaki hanami. Tarima kasih ma tongon Tuhan. Pasu-pasu Ham homa age galangan na domma ipatumpu hanami. Bahen Ham ma galangan nami on boi ipakeihon domu hubani na porlu i tongah-tongah ni kuriaMu, tarlobih homa bani seksi inang. Tarpuji ma Ham, bagas Kristus Jesus diatei tupa ma Bapa. Ondos hu Bamu ma goluh nami haganupan. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na iajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boba Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Horas ma hubani hita haganupan, hubani nasiam haganupan inang, pengurus, seksi, tingkat resort, jemaat. Tuhan memberkati, semangat bersama Tuhan. Amen. Horas. Amen. Tarima kasih ma banta ganupan inang, na dob mandihuti acara ibadah PA Seksi Inang GKPS Bekasi. Ulang lupa hita mangisi daftar absen, pakon patumpuhon galanganta. Sai lambin tarmulia ma goran ni Tuhan, totap hita setia mandihuti acara ibadah PA-ta na laho roh. Amen.